Iya, aku ni anak lepas dulu tu. Iya, tahu.